Tam CPM amal, tam Congress amal, tam BJP amal, sudu chwng thokijago. CPM rok ek somoyo jokhon jut sorkar tongphuru nukha, borok khomota kiphilnani kuno lama kwrwikha, aphuru Gono Mukti Porishod ni bisingtwi saka chwngbo inner line permit nai Tripura o, chwng inner line permit rinai jokhon 1993 o jokhon sei je jut sorkar ni birudde borok election lorai khainai, aphuru khe borok tini saka chwngbo inner line permit nai Tripura rajyo o. Jokhon 1993 o Bamfront sorkar phaikha, tini sei inner line permit Gono Mukti Porishod ni dabi dege kwmai thangkha, a inner line permit ni i phano uchcharon CPM ni bukhugo khnaliya. Chwng abo hai kheno twrwk twrwk khai chwng thokijago. CPM bai bo, Congress bai bo, BJP bai bo, chwng ki thokijakmano tongsinai. Abo hai kheno twrwk twrwk chwng ha khochorwi tongo chini. Abo hai khe chwng tini o bono kiriwino bubagra tini uansukha, chini Tiprasa rok 184 jon raja ni bongsodhor rok o ha chini bubagra rok naikoljak, tini chwng oro se buini tola se chini ha o se chwng buini tola tongwi tini Greater Tipraland, Tipraland rok sanlai ma tongsio, obo sanya khe bo chini tei upai kwrwikha. Bam chini lama abono, thangnani lama abo chini no rakhoro bukhuro. Aini bagwino tini chwng oro omo hai khe chikon chikon, omo tini chwng chengkha, tini simi chwng chengwi oron puila chwng chengo, chwng joto village no twrwk twrwk amo hai khe chwng Greater Tipraland chini tangwi nang, abono chwng chini kami amchaini borokno bujoknani, bongno sijarinani bagwi chwng oro tini omo hai khe pandama khe chwng khwnamani BJP sorkar saka chwng phaikha hwnkhe o Tripura rajyoni kunu phekjaknai manwi rok nwngnai tonglak, chwng bongno sokmornai, kwmani sinai, nesa mukto Tripura swnamnai, tamo wngkha chini sikla sikli rok tini chwng drugs chajak. Thwi tongo, kobor waijai tongo. Tini abo hai khe tini chini borokno drugs ni kobolo khiklai, abo khai bo chwngno tini sokmam dige tlango. Chwng bo dige chwng samal rinai, bo dige kasunai, police bo bong yago, police tini drugs chanai rok action nani, phalnai asol, mafia rok norok action nani hinkhe, o BJP ni neta kotor kotor rok se aboni songe jukto, romya borok chini kami amchaini tini Bo para ba tongsi drugs chaya, chwng abo hai jaga khiklai tongkha. Chwng aboni yoknani hinkhe chwng Greater Tipraland alada chini rajyo sara chini tei banchinang lama kwrwi takhurok bukhurok. Tini ADC hapang chini bagwi je kaham kaham samung khlai tongmani chini ADC hapang ni chini deputy CM tongo, norok boni khuktwi khanai. Chini sub zonal ni vice chairman tini phaijak. No khnanai chwng ang a dige thangliya. Takhurok bukhurok abono maso o jora chwng rajnitik khlaiwi bubagrano jora riwi bini thanjani mario phaiwi chini last fight je 2023 o 23 no chwng kwplai wngnani o chobao no jotono phaiwi tini yapri baksa khai chobao nongkhorano o kok kwcharwi asa khlaiwi chwng sachimano bubagra ayuk lokthun, Tipra Motha ayuk lokthun, Sikla rok ayuk lokthun, chini buma bodol ayuk lokthun, chini Greater Tipraland dakti manthun. Hambai. Belai belai hambai, chini Khowai Political District Committee ni President borom gwnang Raja sir no belai nangkukmani kok sai kwlangmani bagwi. Hai hai chini pandao narwai okra hwnkhe phaimanjak phaikha TTAADC haphangni Deputy CM borom gwnang Animesh sir, bono bini achukthaio achuknani bagwi ang koinai. Taibo manjak phaikha Khowai Zonal Development Committee ni Vice Chairperson borom gwnang Khoke sir, bono bini achukthaio achuknani bagwi ang koinai. Taibo phai manjak phaikha Tulasikor IS Committee ni Chairperson borom gwnang Biplab sir, bono bini achukthaio achuknani bagwi koijago. Bukhukjwk songno koinai chini narwai bench tei khum bai borom ri naharna bagwi, aboni logi logi no jora chini panda phainai rokno yapha tamwi lamsoknani bagwi ang koinai. Pal khe yapha tamwi lamsoknani bagwi ang jotono koinai. Joto teisa hai hai pal khai yapha khorang lamsokna bagwi ang koinai. Tabuk haino hai chini pandao kok narwkmano Khowai Zonal Development Committee ni Vice Chairperson borom gwnang Khoteswar no ang jora yaphar rijago. Yang kono sasinai. Jang jang jagao. Jotono hambai. Tini Purbo Champasora ADC village ni nokhlao Purbo Champasora puilano o Dibojwk khakchangma tei hambai yapharo. Phaimasa phaijak chini kwplai khainai, chwng prai 12,000 kwbang vote bai jidi rijak sa, Deputy CM bo phai sobaijak, bono o Dibojwk khakchangma tei khulum. Mada phaijak, chini Khowai district ni president, borom gwnang Da Rajesh, bono hambai. Mada phaijak, chini TWF Asrambari Block Committee ni dui netri, YTF ni President, Tripura Siko, IS ni Chairman soho, Silo Gaon Sabha ni Chairman tei leader rok, joto sobani takhuk tei bukhuk song okra chakra, tei o elakani chini maini khorang khai tongnai nogo tongtwtwi, joto wngsongni borokno sobani chibai yapharwi ang kisa kok sanai. Tabuk tei bukhuk song, chwng tini norok thanai 2021 o, o hao Tipra Motha achaini ang bubagra netrite, tini achaiwi je Tipra Mothani main, agenda main, je dabi, Greater Tipraland, mo hao chwng, o je dabi, Greater Tipraland jodi maya hwnkha khe, o hao chwng tei banchiliya, nini thana 2021 ni hoite, norok chini ADC vote wngkha, ADC vote wngwi, chini 10 Kulai Chaparo chwng chini Deputy CM sir no, oroni prarthi, oroni pal khai tini, norok vote ni swkang norok kwlakha, je chwng jodi sorkar phaikha khe, chini je Greater Tipraland ni je dabi no chwng ADC hapang phaikha khe chwng, abono je ADC ni MDC rok pal khai aroni, chwng bono bill pass khai rinai. Norok jokhon vote jini khai bono nukna, je ADC o chwng kaisa memorandum swiwi aroni bill pass khai chwng rajya sorkar rohorkha tabuk tei bukhuk song. Norok je bubagra samani, je chini borokni je nangkukmani, je samani bido, okhorok chini bubagra ebong chini bubagrani dol, chini ADC hapang, tini CM, Deputy CM tongo, kintu kam khai tong tabuk tei bukhuk song. Norok nukna, chini jwrai swkang, chini jwrai swkang sorkar sabo tong ADC o, CPM rok, rajya sorkar sabo, 2018 phaiwi BJP IPFT sorkar, borok nukna ADC o agi, chwng CPM amolo sinaro bo kwplai wngwi rijak, o jora sinaro khe Modhumoti Debbarma bwrwi, bo kinaro dui dibar MDC da tabuk tei bukhuk song. Kintu o jora chwng nugo, ADC ni na kuno kam khaio, na ADC kuno dabi daba tong, chwng kintu mungsa nukya tabuk tei bukhuk song. Chwng aphuru nugo, je sub zonal, zonal logo, je sub zonal logo, prai 12ta, 10ta jora phanche, aro kintu borok kwrwi rok, duma mane nok tarajak rok, ebong wngkorogo chwng kwbangma mungki, toki hai kwbangma chwng nugo tangwi, karon ADC o, o je CPM rok, jebhabe kuno kwrwi khaiwi, tini jebhabe kuno aroni dabi daba riya khaiwi, ai khe kintu 10 bosor borok jesine swkang, prai 10 bosor wngkha tabuk tei bukhuk song. Borok nukna, tini chwng phaimani pore, tini bubagra netrite tini phaimani pore, je Tipra Motha phaimani pore, chwng ontoto pokkhe, chini ADC hapango jara tini chini sak borok phaijak. Chwng ja rang kiching ja tongmani phano, kintu chini borokno sothik jagao, sotik kisa misa khai chwng borok wngna bagwi chesta khlai tongo tabuk tei bukhuk song. Norok agini nukha ang siya hai khe chwng ADC ha tongo chwng thanai rokbo kwchangma tongnai kwchangmani chwng kobor rok rwlaijago, gunda rwlaijago, bini manjakani hinwi. Tini bibinno je chwng kam, tini chini ADC hapang chwng khaimani nukha. Chwng thanai je CPM amalogo, omo chwng kunu nukliya. Ebong no nukha sinoni tak sub zonal, nangmo kintu chwng bai tak kwlai sio sub zonal thangkha. Agi sinai ni ekta hachal, kintu o agini jorago, kintu chwng bachai bari rogo, hachal khaima thang, pai kai buri lai. Etak tong khaikhe chwng ADC samung khaimani pore chini Deputy CM sai tumung songbai. Tini bo dol kaina 11ta bisi, senior bo 12ta bisi, aire kintu chwng chini chwng tak paga kam khaina bagwi public rok sotik babe thangwi office thangma bai kintu aborok chwng khaimani nukha tabuk tei bukhuk song. Tini kwbangma oro chini sir tongmani ta sai mani kwbangma chini ADC hapang jeba samung tang tongo. Belai no uansuk tabuk tei bukhuk song. Aboni bagwino chwng bono sanai, tabukbo jodi chini elaka rogo thanai 2018 rogo chwng je phaima nukha, oro prai 25 bosor hai lagatar CPM Bamfront tongnai rok swbaiwi tini oro BJP IPFT sorkar chwng phaima nukha thanai 2018 o. Tini IPFT ni slogan abo tom tongmani, tom tom dabi tongmani. Kintu o je Tipraland, o Tipraland dabi bai no, tini chwng thanai 2018 o borok dabi khe, kintu jokhon dabi jokhon sorok phaikha, kintu chwng Tipraland ni kok khe se chwng samani khlaiya tabuk tei bukhuk song. Tini ahai khe phai tongni je document, bisi document hinmarok, norok kok ta thani, 20 bol ni chakri nai hinmarok, bongni nogo no tang tang mane bata khe tongo sang rw rikha, 2000 bata nai hinmarok, bata thik 2000 tabuk rikha, koina swkang. Koijon borok bata mane maya thangbaikha, norok nainai nai si. Rangni bata thik moto riliya kwrwi. Mane to mani 20 jona bata mano, tabuk 10 jona mai kaiwi, tangkhlai tangkhlaiwi, chini borokni borok, borok busu borok rokni, aro birth certificate tongnai ba, agini jurogo birth certificate sano, bibhinno document sano, are kintu kwbangma bata bonchito khaiwi, tini kintu edo bata bo Congress ni borok suri man nukha. Bangla koi, obo chwng swkang nukha tabuk tei bo sonna amalo, bo BJP IPFT sorkarni amalo. Tini chakri nale koi, je chakri tongmani porjonto, tini sab HI pai khe nukha ta to media ni jug, ta news jug, mobile phone khe joto nugo tabuk tei bukhuk song. Tini chakri manale koi ulta 10,300 chakri ses parikha. Tini chwng nukha abono je mo BJP IPFT sorkar, mo ekdom tatal sorkar, chini borok mungsa khailiya, chwng srai srai nukha 5 bosor tai koi ba chwng 5 bosor thanai. Chini oro jora rokbo, o Asram bari khai bwsa bai chini tabuk Meher Kumar Jamatia. Chwng o jora rokbo kwbangma kok saka tini kwlai sibogo. Chwng o kok sabo chini Deputy CM sir oro tongo. Je mo BJP no mo singho no jodi sikol bai khaiya nakai, tini chini borok rok kwthang oro warna no mung nukha. Som sorkar amono chwng nukha je borok tham tham se kokno norok nukna hai khe. BJP IPFT sorkar amono madu bari se kokjak chini borok rok. Open. Tini nini sal kwthang kwthang nini Biswajit Debbarma no pura lama o kasini bwthar kasini kokta thani hai se. Som sorkar amolo mo BJP IPFT sorkar amolo tabuk tei bukhuk song. Kwbangma chini borok, thanai koi din swkang borok, khwna pura chini khoroksa borok, bwsano bai bo khlaio rangna thangphuru, lama bai se nung twi kahai se. Bai se nung bai ukulok bo, ukulok bo, ukulok bokhorok bo konto mukhurjak, bwskango bo, bwskango bo, bai jaga ni bai se nung yaksi chojago. Ha? Accident wngmano, thik ase. Bini khe accident wngkha. Abo chwng chinta khaina dorkar, chini pai ruto accident wngwi. Tini hai khe sina aro kwbangma. Miya watna di gotna. Miya ni kona no sai miya chini dui number gala o. Second teacher te bung wadi gra nai no bai se. Boro gra chero bo tin jona. Buse bujo bai saima. O je dukhu manai, tu tangye, tangye. O ha sini ibano. Mane chini oro kuno sason, mane chini oro kuno odhikar kwrwi kha. Aboni bagwi to chwng Greater Tipraland sai tongo tabuk tei bukhuk song. Aboni ekmatro chwng o ha o banchinai hai se. Tini hai khe sal kwthang kwthang tang pura sibo. Khub sotorko hai se. Tini je CPM, o hao sob theke srai sino kintu bigra khangra sino odhikar kungwi chanai rok hwnkhe oro Bamfront hai si. Usang se IPFT BJP sorkar to phai 2018 si. Bono siyang sabo hao CPM Bamfront, sino ba sanai GMP Ganamukti Porishod. Jisunai GMP, Sri Dosra Anand Ganamukti Porishod. Jokhon Talpara bazar par wngkha khaino Krishok Sabha. GMP kunu chino kwrwi. Aro sara baro Krishok Sabha. Abo thokjaknai, thokjaknai. Kintu chwng ses komorna digi thangkha. Tini chwng sobo CPM khaiya to. Chwng bo to CPM bwsa bwtwi ang tabra surok. Agi khai dara mani, buk mani, komo dara khaijak. Oro Ranjan Rai, abo tamo muitu rok hai se. Bono sim no dabra, jaga bangri ka Ranjan Rai tongthung hinwi. Abo Ranjan Rai kla hinjago. Ha? Sinong dabra bakhari ka, ani bono mar nai comrade no. Comrade nai pai ka. CPM no jebo si bono thungka. Si mane Communist Party, soman tontro bo. Ha? Soman tontro. Nini no toktwi baja, ano toktwi baja. Bo toktwi. Pahara bangni bai bai. Soman odhikar chai. Bhumihine ke bhumi dao. Basware basware rang jar bhumi ta. Kam pai kha de. Ha? Chwng jebo tang tukha hai je. Sob theke hao. Odhikar kwrwi chwng sob theke bigra khara khai kha. Tini mo CPM kwchak hinwi rw hai je. Ses ke sunu berai rikha. Tang khlai rikha rogo jodi CPM ni hini jodi sini agin dolo kaham. Bipod sara tei kiri ebor pap nangnai rw ji. Je khaino ba khaino. Tang tei jodi CPM no kaham hinwi. Oro tang jodi sartho ba jodi nai tongkha kai. Abo borok dophani pap, borok ses sinai. Chwng ma uansuknai. Chwng CPM no naikha, 25 bosor, 35 bosor. Ha? IPFT BJP no naikha, nuk tongla hai se. Tini bubagra pa khe dophano chabwi. O hano banchirani khaijak. O jorani jodi kebeng kebeng nakaile, no berani jodi sini, sini dophano mangwi, mane sini bipod ni, mane sini kwbal bini mane nasar te kutam kre hai si. Ang abono sanai, o elakaro, tamo sini thansa o, je thansa thupsa bubagra, ni je dolo, tamo phaya to kebo BJP, kebo CPM ni sini akin dolo kaham ni kebo jodi sala tongma kai. Ba jodi kebo BJP khaiye, no chakri manna kebo na sini jodi thonai thangke tongma kai. Abo bere no, mane, thokimani klai nai, abo sini dophano chaya nai, abo bagwi ang sanai, o elakani sini, joto ni babo, sikito somaj, joto krishi jibi, joto ongso borokno, sini tini, chwng thansa ni jora, chwng thansa kaise, sini bubagrano, je logi lainani, abo sini main message, chwng dino CPM kono side sabai ya tamo bujong, abo dino ro okra chakra ro botom nuk phaijak, je CPM agi tong khai khai ke, communist tong khai khe, party ni thanai se, jorabo comrade ke bai kha kana ko nung lai hai se, ha, comrade ke to soman hai se, nijir mukhang ko comrade bahai to, hai kha, kana ko nung lai sino, CPM ro. Tor hingke bo comrade, ma bo comrade, bupha bo comrade thang khe bo ma bo. Ha? Je bo tin tuka, mane chwng ma uansuknai tabuk de bukusong, chini mo je last fight, tini bo bubagra ni dol, tini aro chini deputy CM tong tong. Bo tabo, bo rahi kono, age mono koinai, o elakaro khobodar, chini din thansa jora bo chwng pal khe ma tongnai, chini o thansa no chwng jodi o elakani chwng joto pal khaiwi. Yak bai yak, yak bai yak, bwkha bai bwkha, mil khai se chwng ma choli lainai ebong ma bo lainai, chini je Tripura Mothani je naharmung, je Greater Tipraland no choba, o choba chwng jotono pala pol, chwng sibar khe phaiyani. Aswk aswk wngkhe biswas narwgwino, ang je kite kok samani, oro mwthang rikha, Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung, khulumbai khe hambai. Belai belai hambai, chini Khowai Zonal Development Committee ni Vice Chairperson, borom gwnang chini Sir Khotesh no. Are hinkhe chwng hai hai tabuk chini pandao kok narwgano TTAADC haphangni Deputy CEM borom gwnang Onomesh sir no jora yapharjago. Mo ha ke khek. Jotono belai hambai. Tini puila VC level Asarambari Bidhan Sabha Kendro Greater Tipraland ni awareness campaign chwng chengkha. Ang norokno jotono paiphlaiya hambai ma yapharo. Karon chini program chengmani puila norokni bisini theke se chengo. Puilano tinini pandani twi phangno ang hamjakmani tei chobani chibai yapharo. Hambai yapharo chini district ni president Mwchang Rajesh Kumar Debbarmano. Teibo hambai yapharo chini YTF ni block president Mwchang Sabir Debbarmano. Tongo chini zonal ni vice chairman, kichukhon age khub taja boktita ri thangkha hai se. Bono bui thangnai Delhi o thangnai bru 18 murani mayung de tamni phalai thumkhai. Sabo aro golok golok kok sa hinwi thang swngmani. Bono ani hamjagwi sakha 18 murani mayung. Borok mayung ronglai thumkha ba. Mayung ya sir. Chini Khowai zonal ni vice chairman se. Bini boktita ang thani khwnai tongo, khub kaham khlai sakha hai se. Buphang sin se ba nungliya comrade wnglaima ang khe kok sankha bo. Bono belai hambai. Hambai yapharo chini IS level ni chairman Mwchang Biplab Debbarmano. Tei chini bwrwi bodolni oro khoroknwi tangthangjwk rok achukjak. Mo village committee ni chini dophani takhuk tei bukhuk chwngno warrior chwngno hambai yaphari. Ang bo kwbang kok saglak. Chini dai daitto tongo. Chwng jara borok bai vote ri rohorjak kha, chini dai daitto tongo. Daitto palono chwng jora chamani samung tangmano, jorao chwng jeswk tangnai muchungo, aswk samung tangmani ang. Ang nukha Kulai Champahor vote jitimani ulo borokni biyal tamo sobche kwbang. Abo kintu poriskar babe tini nukjagwi phaikha. Chini Tiprasarok Kulai Champahoro haswk ayang narphan wngthung, haswk yang narphan wngthung, biyal le chini thansa se, kaisa se biyal chini. Chini biyal sollaimani biyal. Ayang haswk ayang naro bo Khetawaro twini problem. Yango chini Champahawar Tulasikhor bo Khetawaro twini problem hai. Nwngjaknai twini ayang bo problem, yango bo problem. Masing kwchangno haswkni borok rok chumna bagwi rijai kwrwi, kombol kwrwi, Kulai Champahawar ni joto takhuk tei bukhuk chwngni problem ek dhoroner problem. Bekar ni problem, joto problem hai. Chwng chaitogo TTAADC haphango phaimani ulo mo biyal rokno chwng bahai khe katini tisanani. Norok bo jara YouTube nainai, TV nainai, norok nai tongo. Kintu chwngno je rang rohoro borok, matro 20 theke 21 koti rang bai sara Tripura ni borokno chaloknani abo belai kothin hai. Tabuk ang oro phaikha, ano oro kaisa application yaphar rwkha. Minimum oro 9000 taka ang riyai yokya. Ahai khlai ek maso prai 1.5 theke 2000 application sara Tripura ni application ang yapha phai. Rima tong. Chwng obono tini pirran bagwi phaio. O hao chwng tini bike accident khai bujago, chini bichar kwrwi. Lama kasui bwtharjago, chini kuno bichar kwrwi. Bekar bura ramang ramang, bwrwi phang yarwng hai, khosai porjonto ha nangwi thangsinai, tarpor bo chakri manya hai. Mo biyalni karon tamo? Mo biyalni karon haphang chaloknani a khomota chini yaphao kwrwi. Chwng Delhi thangmano nukha hai se. Tripura rajyo o Communist Party wngthung, BJP wngthung, Delhi o thangwi hajare bijare borok tlangwi chini khogwi mano nude nukha kwrwi hai se. Chini Maharaja Pradyut Bikram Manikya ni netritwo bai chwng Delhi o thangwi bisingni le ha kwlwini khai se thangwi hai se. Agi Tripura boro bui sini hai se. Tabuk Delhi o thangwi thangnai gono andolon o thangphuru risa bangra o rijak khe je mokhai Tripura ni borok. Oi Tripura aa jao hinwi se nungjak se bungai. Sara Delhi gwnangwi saltham salbrwi Tiprajwk bai Tiprasa rok ayang thangbo nugo, yang thangbo nugo. Swtwina jaga phano malai liya hai se. Borok Tripura no twrwk twrwk sini kai. Tamo nang chini, rang kwrwi chini, chakri kwrwi chini, mo twrwk twrwk Bharatborsho ni Pradhan Mantri, Swarashtra Mantri jora khobor turika sabo Tipra Motha. O Greater Tipraland hin sanlaimani onek bwrwi rok ano swngo hai se. O Greater Tipraland ba abo awan bangwi ahai de na awan blep ahai de? Tipraland khe bo siniya ble Tiprani awan de, de hai. Atharomura meeting khaina thangmani Greater Tipraland ni awaimungo phaidi hwnkhe ba Greater Tipraland ni awan chalai thani phaidi hwnkhe phaikha. Meeting o jokhon awan maliya thang awan kwrwi hinwi swnglaikha. Mo kokno no chwng tikna nango. Bwrwi cherai rok jotokhon porjonto Greater Tipraland tamo abo siya hwnkhe Greater Tipraland mannani kok tubu. Norok agi Dosoroth Chong andolon khaiphuru kok khna khna. Rajani sipai rok bai tanlaini chwla rok bai tanlai ba. Chwla rok bai joto bolongo khar thanglai o. Hakor khuri je ha bising je kharwi rajani sipai rok bai kharwi tongo. Bwrwi rok sa phuru bo chango ri khaui Kumari Moduti Rupasri song rajani sipai bai tanlai kha koklai kha hai se. Tabuk bo haino chini bwrwi bodol rok bukhuk song jotokhon no porjonto lamao nongkhorwi borok andolon khaiya hwnkhe Greater Tipraland ni choba kwrak wngwi manya. Bini bagwi chwng bwrwi bodol khlai rikha TWF, taklai Delhi o jokhon thango, Tiprajwk rok nugwi se Tiprasa rok sio. Ang Animesh Debbarma shirt pant kanma nahaiba Mizoram ni Mizo chwla rok bo shirt pant kan le. Manipur ni bo Rajesh Babu hai, Rajesh Babu hai ta ani aswk bohok nokhorya bo hai bohok nokhorjak. Manipur borok bo tongo loto toi khe bwsai tongnai rok hai. Ha? Hwnkhe ba Rajesh Babu no Manipur o thangwi Manipuri hinnai. Manipur borok Champa oro phaikhe no bo Debbarma wngjaknai, Jamatia wngjaknai. O sinimung rinai rok wngkha chini bwrwi rok. Bini bagwi chwng chongkha, Greater Tipraland omo tamo, omono swbai sukruk ma sanai. Greater Tipraland ni power wngkha chini mukhyamantri wngnani power. Police ni montri wngnani power, sorok ni montri wngnani power, o power tabuk buini bwsani thani klai tongkhai. Tini Tripura mukhyamantri ni bumung tamo hinsa Manik Saha. Kokborok saide man, jane na, manya hai khe. Nwng thangwi jodi Manik Saha sakai, mukhyamantri, ang o swkang simi Bua yapung sawi khuai khe maliya he, kita puisa ang to bujiya. Nwng mwnwijaknai nwng. A jagao jodi Tiprasa kebo mukhyamantri ri mankhai, ano tini phai norok oro application ri mankha, application Khumulwng sogwinai rang bo mannai hai. Chini bisingo jodi mukhyamantri swnam mankhai, a jora kintu nini kheta oro twi nangma, chakri nangmani kok, nini elaka o bwsai nwng sai mankha mung hai se. A power ni bumungno Greater Tipraland. Abono chwng manlaina nangnai. Khowai sohoro porjonto chwng horti boro thang berai rakliya hai se. Tangwi kiri korok bwtharwi da paijakno, kasui da narakjakno. Rajesh Babu swkang sao, boro Champawar ni khoroksa borok chuwak nwngwi phai mali abono se khikrok twi pipe dawi wash khaina nai tongkha haspatal bai. Ha? Wansarok rom tlangwi bono khikrok twi pipe dawi twi riwi wash khaidi, wash khaina nai tongkha. Rajesh Babuni buai doctor tongmani bagwi buaino phone khaiwi pipe dajakna theke buji rehai wngkha nai. Aro jodi buini bwsa doctor wng tongkhai pipe dawi twi khani yakar hojak wngnai. Moni bagwi chwng Tiprasarok thansa khlai choba ma khlainai. Norok khwnana. Tabuk YouTube naidi, TV naidi. Tabuk wansa porjonto slogan rwo. Ma bunera koitase Greater Tipraland aitase. Tipraland mannai ebong Tipra Motha phainai. Ma bunera koitase Greater Tipraland aitase to wanjwi hiya Tipra Motha aitase. Somikha khai nukjakha, Tipra Motha taklai eka vote bwchaibo 34 theke 38 ta seat twi Tipra Motha khomota dokhol khainai twi. Mo kok kubuino to Purbo Champasora borok sina nangnai ble. Hor wngkhe no thulaio, sal wngkhe no kheto nokhor thango, buphuru YouTube nai tongnai. Mo kok kubuino grame grame thangwi chwng ma pirnai, Greater Tipraland bo sokphainai, Tipra Motha ekok no sorkar gothon khaiwi Tiprasani biyalno chwng riphriknai hai se. Abono tei toriliya. 40,000 bekar ni chakri tini khali tongo. Bamfront chalok thangkha 25 bochor, rilangna kuno kok sai malangliya. Boroncho 10,323 jon beaini babe chakri rwui tini chakri keple baikha. Kebo atmohotta khai thwikha. Bini bagwi jubok rok, bwrwi rok chwng ekota boddo babe chwng choba khai khe 2.5 mas ni bisingo Tipra Mothano khomota twi mankhai 40,000 bekar no chwng 1 bochor bisingo Tiprasano chwng chakri rwnai. Omoni bagwi se Greater Tipraland, omoni bagwi se Tipra Motha. Tini ang Animesh Debbarma Deputy CM wngmano. Kintu bwkha tongphano tini kai manya. Kintu Tripura sorkarni montri wngwi land irrigation bagwi jokhon minister tini sao tini record khai narwkjaite. Tipra Motha jodi khomotai phaikhai, tamo Champahawar, tam Tulasigor, tam Tokchaya, kheto awaro chwng twini bebosta khainai hai. Chwng kiri amtwi kok rokno kwrwi. Bwkhao tongphano bwkha bai joto kichu khai maya. Rang manna nango. A rangno tini kasui tongo buini dophan borok rok. Khwna Narendra Modi phainai Agartala o. Kintu Tiprasa rok thansa khe chwng ma phunuknai. Modi phaimani kotor manwi ya. Modi tamo sa Agartala chwng khwnai ma tongnai. Narendra Modi जी को मैं फिर से याद दिलाना चाहता हूँ, आप त्रिपुरा में आ रहे हो और त्रिपुरा में आने के बाद ग्रेटर तिप्रालैंड की बात कीजिए आप। Nwng Greater Tipraland kok ma sanai hai se. Oro Tiprasa rokno package ni kok sai mangla. Gar sushason ni kok sama bai kothai chira bhijbe na Modi ji. Tiprasa rokni nogo nogo sushason kwrwi, kaka sushason. Ani tini Purbo Champasora bwchawi ang jekhane kok sai tongo, oro ghore ghore bekar tini chakri manliya. Miss call देने से नौकरी मिलेगा बोला था सुनील देवधर, वो बात आप कीजिए कल अस्तबल में। Nwng a kok ma sanai khwnai se. Borok miss call diye borok chakri mankha, 10,323 jon borokni chakri chai Modi ni sorkar berai rikha. Uske baad karna padega, uska baad karna chahiye aapko. A kok Modi ma sanai. Tiprasarok Narendra Modi ni a jonosabha thangye TV, radio, YouTube ni bisingtwi nogo asugwi naiwi social media o chwng reaction ma rwnai. Asta bolo jodi chwng thangwi Tiprasarok mwkhang phunukkai, oroni wansa BJP leader rok sanai, iko naidi hajar hajar Tiprasarok Greater Tipraland saiya Pradyot Kishore ni logi kwrwi Astabol moidano phai tongo. Khwna jara Tiprasarok Astabol moidano thangnai, aborok Tiprasarok bai alada rajyo saiya borok wngnai. Dopha bai jara, dophano jara thokoknai, montri MLA hamjaknai borokrok khwna thangwi Astabolo thangwi Narendra Modi no mwkhang phunuknai. Jara Biswajit Debbarma thwimano kha nangya borokrok, kha dukho rwna nangya borokrok, a borok thangwi khwna Astabolo joma wngwi nai. Jara buino bosta kanrwi, nija khe kut chumwi, Jontor Montor Delhi o bosta kanrwi, Bangladeshi rokno rwkhlai yajak, Tripura tei santi phaiya hinwi sanai rok, lokho lokho rang thumwi, bank o rang joma khlaiwi, thwiyasak chai thangnani rang thumwi, tak BJP khai tongnai rok khwna thangwi Astabolo thangnai. A borok rok bai chini Tiprasa rok, Tiprasa no hamjaknai rok, hano hamjaknai rok khwna thangwi Astabolo thangwi mwkhang phunukna uchit ya. Bini bagwi chini warrior rok sara Tripura rajyo no BJP no akromon khainai kuno dorkar kwrwi, kintu ghar ghar mein ye message hona chahiye, Modi ji ko malum hona chahiye, pehle Greater Tipraland ki baat karo, phir Modi ke liye hum log rahenge. Modi jotodin porjonto Greater Tipraland issue ni kok saglak, Modi ji bai Tiprasa rok kwrwi khwnani dino chwng proman khainani chini ekta sujuk tongo. Bini bagwi BJP rok kirijagwi tabuk khe notice rikha bung hai khe joto sorkari officer nini ASHA kormi da kamo aborokno gari bai twlangmai nabo abo tamo tamo ha kok abo ekdom BJP ni political party ni program bo sorkari officer thumwi se Astabol ma supungnai. Aboni karon tamo? Karon BJP ni logi borok kwrwi kha hai se. BJP ni logi jodi borok tongkhai, village committee nirbachon khaina bo borok, village committee nirbachon khailiya. Ar tini oro rega ni kam chwng joto sanmani maya ni mul karon wngkha chini village committee nirbachon wngya ni bagwi. Kheto oro twi kaima khamo, village committee ni bising twibo nwngjakna twi man khamo. Kintu village committee nirbachon BJP rok khlai liya ni bagwino tini o biyalo chwng khlai ma tongo. Bini bagwi takhuk tei bukhuk chwng wanana kwrwi thansa khlai chwng oro ma phunuknai je Maharaj ni login tongo, Tipra Motha ni login tongo. Chwng hai leader rok, political activist rok chwng ma sao. Jotono takhuk bukhuk phaidi malaidi kok salainai. Bo jaga nini deep tubewell nang, boro deep tubewell kaiman, bo nogo bekar bwswk tong survey khlaiwi chwng agami 2-3 bosorni bisingo ekta stage o ma kanai. Chwngno jebabe swklwgwi klang khaide, a swklwkjakmani theke chwng mukto mangnai. Chakri sanma naiya, kebo ni bwsani bagwi ang thani phai chakri sano. Ang ekjon deputy CM, ang thani chakri sannai no bo, abo onnaiya. Jara sanna gwnang borok rok norok sanwi mano, application rwnai borok norok ri mano, abo nong odhikar. Kintu a sorkar ni khomota chini yaphao yapharnani abo bo nongni dorkar. Norokni vote, norokni somorthon, Tipra Motha bai jodi 2.5 mas tei tongkha hwnkhe kwtal laibuma Tripura o swijak chinai hai se. A laibuma o phatar salo phai chwngno hin manglak, Khowai party office o achugwi chakrini list wnglak, chakrini list wngnai Champahawar ni Tipra Motha ni office o achugwi hai se. Tulasikokni Tipra Mothani office o achugwi bo Tiprasa chakri mannai list wngnai, Agartala mela mato achugwi abo tei list wngla, a laibuma swijak chinai. Ebong omo bo wngmano, jodi chwng sara Tripurani Tiprasarok thansa khe jodi Tipra Mothano taklai ekok sorkar gothon khairi mankhai, a laibumao chini borok tei waisa mukhyamantri chanani a jagao porjonto chwng sokpai mano takhukrok. Bini bagwi norok lekha pora jana kwrwi borok rok. Norokno bui hinmano tamo si, mo siulini buma, bachwi moikhonti tam si, ha? Adi asang thang koirok thunai mo bwrwi tam si hinmano. Kintu ha kwmamani kok le chini bachwi moikhonti bobo ma sinai, siuli bo ma sinai. Nini chwng khwnao, bwrwi rokno tamo ba bwrwi rokni samung wngkha nok nukhung nainani. Bwrwi rok samung nok nukhung naima bai simi wngya hai khe. Bwsai bwsa belaino thang tongkhai, bwsarok belaino thang tongkhai, mono bo chini bwrwi rok naikolnani dorkar. Drugs chawi chini cherai rok tabuk hazar hazar cherai drugs khainai rok. O drugs chari simi drugs chai khe thwswk thwichinai. Buma bupha porjonto chuwak phalmani puisa bai se drugs chari ma tono. Ani aro je cherai tongnai khoroksa, mai mui songnai a cherai, bini buphayung drug addict tai. Buma bupha se nini jaga phalwi nok porjonto phalwi drugs ni kwthang ma tono hai. Rehabilitation o twlangwi tabuk sraman pore Bengaluru thang sogwi. Chini somaj aro tini jorjorito drugs ni bagwi. Abo kuno romwi bukhai tongya hai se. Omoni bagwi sochetonota ma phainai, hamjakma ma phunuknai, chikitsa ma khairinai. Ang nukha uramsa IPFT BJP sorkar wngmani pore bwrwi rok nogo nogo thangwi drugs chanai rokno romphre bulaikha, abo bai hamya hai se. Je drugs phalnai, drugs boroni phal, boroni phai abo se chwng ma romnai hai se. Tini abo bo thangnai di, phatarsa rokno chwng khe Tiprasa phatarni phainai kha phatarsa. A phatarsa rokno drugs chini elaka o rohornani samung tangwi tongo. Amtwi borok rokno se chwng romwi drugs ni source no bondo ma khainai. Ar jara drugs chai tongnai, a cherai rokno rehabilitation center o twlangwi kaham kwrwng khe chwng nogo twi chini somaj no chwng poriborton ma khainai. Bini bagwi chwng hapang uansukmani pore tabuk TTAADC o Khumulwng bono bina khoroche Bharat borso ni kaham kaham drugs rehabilitation center hai chwngbo 100 jon ni rehabilitation center chengnani building prai chini complete wngwi thang hai se. Chwng tamni omo khai tongma. Tini jara Khumulwng phainai rokno nukha nai se. Kokborok bai application swi mankha. Agi Kokborok bai application wngya. Tabuk ba kokma kachikjak hai rok se bini hai se. Aino lekha hamya rok bai swi phaio. Chwng abono consider khai tini pass khai rohoro. Omoni bagwino chini borokni hapang se chini thani nango. Chini borok montri nango. Chini officer nango. Chini police nango. Chwng buini police bai, আমরা এটা বলছি না যে পাঞ্জাবের পুলিশ এসে আমাদের মারধর করবে, ব্যাপার সেটা না। Nijini police bai, nijini guard ri mankha hwnkhe kaham hamya salai tongo. Wansa bai no, wansa elakao jodi Mizoramni police thangwi jodi বাঙালিদের যদি বলে, আমার ছপা ফচা ফাচা, তখন বুঝি না পাই। হ্যাঁ? Wansa rok বুঝি না। আরে, অনেক বাঙালিরা ভাবতে পারেন, বাঙালি অফিসার গেলে তিপ্রারা কেন সেই মাত্রায় ভালো পায় না? কারণ ভাষাগত দিক থেকে আবার প্রবলেম তো, কালচারালি প্রবলেম তো। এখন যদি বাঙালি এলাকায় নাগাল্যান্ডের পুলিশ আইনা যদি শাসন হয়, ওনারাও ভালো পাবেন না। Omo haino ব্যাপার, মুখে বললেই তো হয় না। বাঙালি বাঙালির সাথে বিয়ে করলেই ভালো, ডাল ঝোল রান্না ভালো হবে, মাছের ঝোল রান্না ভালো হবে। তিপ্রা তিপ্রার সাথে বিয়ে করলেই ভালো, কারণ muya wandruk ভালো রান্না হবে, wak bahan chakhe ভালো রান্না হবে, thina bla noko. এটা কেউ কাউকে খারাপ পাওয়ার কথা না। অনেকে ভাবেন, "আরে অনিমেষ বাবু তিপ্রা তিপ্রাই কথা বলেন, কি ব্যাপার?" কি ব্যাপার মানে আমি তিপ্রা। Tipra Tipra bai tongkhai chao, wansa wansa bai tongkhai chao, khoti kise? Wansa rok, wansa rokno nok jokhon swngjakhai sadi. Wansa thuruk bai wansa Hindu se khabilai tonglai maliya Bangladesh o. Sheikh Hasina bai Mamata Banerjee dhormo sini se pher ble, khoroksa khe Allah no hai se. Ar tei khoroksa khe Bhagwan no hai se. Aswk se phero, abo se rwlaimang, rwlaimang. Je Allah hinai rok, Bhagwan hinai rok, rwkhlai rok Tripura ma hapai kai se. Ha? Chwng je tini sao, abo mililai ma tongnai, একই বাজারে দেখা হবে, একই দোকানে জিনিস কিনতে পারবো, কিন্তু songlai phuru chalai phuru culturally difference tongo hai se. Nwng Kokborok sanai no sai rikha, Kokborok sanai no kok wanjwi sakhe bini sur juda wngo. Ha? Amar baba koisini ni ma salai le abono ma mungya phano hai se. Ar nini wansa no Kokborok sadin de. Bachi omo je problem. Ishwar chwngno swnamma se juda juda khe swnamkha. Tipra bo wanjwi wngmaya, wanjwi bo Tipra wngmaya. Bini bagwi Tipra Motha biswas khaio. বাঙালিদের সমস্ত সম্মান দিয়ে ওনাদের আলাদা একটা রাজ্য হোক, সমস্ত সম্মান তিপ্রাসাদের দিয়ে তিপ্রাদের গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড দেওয়া হোক। Tam bana tongor. এখানে কোনো আমরা বাঙালির কথাও না, তোমরা বাঙালির কথাও না, তাহাদের বাঙালিরও কথা না, তোমরা তিপ্রা, তাহাদের তিপ্রারও কথা না। ভারতবর্ষ চাহাইকা উড়িয়াদের জন্য উড়িষ্যা, মিজুদের জন্য মিজোরাম, আসামিজদের জন্য আসাম, বাঙালিদের জন্য tomo nongbo Bangalistan phano kha, West Bengal phano kha, nongbo norokni hai se. তো তিপ্রাদের কোথায়? তিপ্রাদের ত্রিপুরা, গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড ta chwng nai. Omo to kuno onnai ya. আর ইলেকশনও অনেক বাঙালিরা আমাদের প্রশ্ন তুলেন, "অনিমেষ বাবু, এখন বাঙালিদের ভোটের কেন দরকার?" জয়লাভের জন্য। আরে, পাবলিক ভোট না দিলে কেমনে জয়লাভ করব? Wanjwi vote ni tam dorkar ni ano swngmung swkang hai se. আরে, ওয়ানসাও তো এখানেই থাকবো, গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডে ওয়ানসাও থাকবো। আশারামবাড়ি কেন্দ্রে যারা ওয়ানসা আছেন, তারাও গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডেই থাকবেন। তো তিপ্রা মথাকে ভোট দিলে অন্যায় কোথায়? একসঙ্গেই থাকবো। অনেক তিপ্রা গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডের বাইরেও থাকবেন। আপনাদের যারা প্রার্থী হবেন, তাদের ভোট দেবেন। অন্যায় কোথায়? বরং তোকে গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড সরকার সমস্ত বাঙালি এটার বিরোধ করো, কেন করবেন? বাঙালিরা যখন একটা কিছু দাবি করবেন, সমস্ত তিপ্রা আমরা কি বিরোধ করব? আমরাও তো করি না। খোয়াই টাউন হল যখন হলো, চাম্পাহাওর তুলাসীগড়ের থেকে কি তিপ্রারা মাঠে নেমে আন্দোলন করছিল যে খোয়াই টাউন হল করা যাবে না? Don't speak like that. This is hypocrites. যে বাঙালিরা ইংরেজদের দিয়েছে ভারতবর্ষ থেকে, তাদের রক্তে গড়া সেই বাঙালি বংশধরের মানুষ এই কথা বলতে পারে না। ইংরেজকে আপনারা তাড়িয়েছেন কেন? Why? কারণ ইংরেজদের সাথে কালচারালি এত বিশাল সংখ্যার ভারতীয় phai ইংরেজ rok কবজা খাইবে, এটা কে মানবে? Oro thai thik laiwi হাজার হাজার বছর শাসন khaijago, tini ano boro মুখ্যমন্ত্রী wngya, আমি কেন মানবো? সোজা হিসাব, হিসাব অনেক সোজা আছে। সুতরাং বাঙালির বিরুদ্ধে না, মূল কথা বাঙালির বিরুদ্ধে না, আমাদের চাহিদা, আমাদের অধিকার, আমাদের যেটা চাওয়া chwng ma sano. Chwng wansarok ma sano, ভাই, তোমার বিরুদ্ধে আমাদের আন্দোলন না, আমাদের আন্দোলন, আমাদের চলা হচ্ছে chini Greater Tipraland mannani, chini মুখ্যমন্ত্রী mannani, chini hao, chini শাসন mannani, aboni bagwi se. আর যারা আমাদের সাথে থাকবেন গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডে, a wansa toksa thuruk mugli no আমরা খুব ভালোভাবে আদর করেই তাদের রাখবো, এটা আমাদের কথা। আমরা কাউকে নির্যাতন করব না, আমরা ভাইয়ের মতো ব্যবহার করব। নাগরিকের মতো, সুনাগরিকের মতো আমরা ব্যবহার করব। Musulman kok wngsito, chini Tipra Mothani prarthi wngnai, chongjaknai, je phano prarthi wngthung, chwng kaham khe vote rwui, tawaisa kwplai khlai Tripura o tabuk je somikha choli tongmani, 34 theke 38 ta seat twi Tipra Motha ekok bhabe sorkar khainai, aro no Purbo Champacharan borok bo record matrai vote rwui chwng proman ma khainai, we want Greater Tipraland hai. Mwswk kok saino, ang ani kokno mwthak sino, Bubagra ayuk lokthung, Tiprasa ayuk lokthung. Belai belai chini Deputy CEM sir no, tabuk ang haino hai tinini pandani achukphang borom gwnang Dara Sasindra Debbarma no pandano mwthak rwna bagwi jora yaphar rijago.